Azul, azul, anta ɣur-wen kra n ttṣawer n temdint n Tizi Wezzu di Remḍan akini. Ṭṭfeɣ-tent-id leǧwayeh 8:30 n wass n larebɛa, 25 furar 2026, 26 février. Ad twalim, la tikli, llant tkeryas, voilà, ttṣahiren yimdanen, wa yettẓalla, wa yettruḥ ar lqahwa, wa yettruḥ ar les magasins ad d-yeqḍu, kul yiwen d acu i t-iceɣben. Voilà. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ, iḍ amerbuḥ, anda tebɣum tilim. Tanemmirt-nwen, ar tufat.